Amén, amén, gloria a Dios. Bendito sea el nombre de Jesús. Estamos prendiendo un fueguito en la nochecita. Ya está cayendo el frío y estamos prendiendo un fueguito aquí para calentarnos un poquito con los animalitos. Bueno, este fuego me hace acordar lo que Dios quiere en nuestro interior. La llama del Espíritu Santo siempre encendida como una antorcha que arde, que nunca se apaga. Amén. El fuego de Dios que consume todo nuestro ser, el fuego de la unción de Dios. Amén. Que recorre todo nuestro cuerpo, toda nuestra alma. Dice la palabra: oh Israel, siervo mío eres tú. Mío eres. Cuando pases por las aguas, no te anegarán. Y si pasas por el fuego, no te quemarás, ni la llama arderá en ti. Gloria a Dios, hablando del Espíritu. El Espíritu es el fuego. Dios se manifiesta como fuego, amén, y como humo. Gloria a Dios.